Millu, avà ghjunghje u scooter. O Ghjò, quant'à mè ridemu, nò? Vabbè, poca scimia, nò? Soprattuttu tù. Oh, t'arricordi chì tù sì rientratu in casa cantendu 1 kilomètre à pied, ça use, ça use? È perchè cantava quellu? Perchè ùn t'aghju micca accumpagnatu in vittura. È perchè? U stai à 100 metri. Ah, allora hè colpa toia. Perchè? È sò ghjuntu in casa senza i scarpi, quant'à mè l'aghju frustati. Oh, i to scarpi sò quì. Cumu sò quì? È iè, eri sera ti sì litigatu cun elli. È dopu l'hai inchjuvati quassù. Vabbè. A scimia, oh. Sta ghjurnata d'esami m'hà scempiata. Era difficiule. Va bè, à volte ùn capiscu mancu e dumande, allora e risposte. Sè tù avii rivisatu un pocu, nò? Aghju rivisatu, ma micca ciò chì m'anu dumandatu, avà sò stancu morta. Ancu tù mi fatighi. Bò, hai ragiò, surelluccia. Voli un pocu di vitamine, un kiwi o un suchju d'aranciu, bellu frescu? Nò, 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 dopu à tutte ste emuzione mi ci vole qualcosa chì face 45 gradi, à u menu. T'aghju da fà un brodu bellu caldu. Un'acquavita, sì. Cul sec. Alors, chérie, comment ça s'est passé, ce match ? Hein ? Viens vite, raconte. Hein ? Vous avez gagné, c'est ça ? Oui, 1-0. Et j'ai même marqué. Contre mon camp. T'as marqué contre ton camp et vous avez gagné 1-0. Oui, oui, c'est parce qu'il manquait un joueur dans l'équipe adverse. Alors, évidemment, je me suis proposé d'aller le remplacer. Non, en fait, ils m'ont obligé, ouais. Ils m'ont mis en défense. Et à un moment, j'ai reçu une balle, j'ai voulu la passer au gardien, et il l'a loupée, et j'ai marqué. Résultat, 1-0, Caragou. Eh oui. Ah, ma petite chèvre, c'est bien, t'es mon dugarry à moi, toi. Ah non, non. Moi, au moins, je marque. Ouais. Ouais. Orlando, chì ci hè? Ci hè chì piove è ch'andà un baru. È allora? Vi site chjappu una candela nantu u spinu, vi hà truncatu a lisca? Nò, hè chì hè bagnatu in terra è a mo figliola hà fattu custruisce una ricciata, è nant'à e ricciate si sguilla. Vabbè. Ùn hè micca finitu. Dopu sò cascatu di culu in terra è a ghjente s'hè messa à ride di mè. Ah, aghju capitu. Ùn hè micca finitu. Dopu mi sò pisatu torna, sò turnatu à cascà, è a ghjente s'hè torna messa à ride di mè. Tandu mi sò messu à corre, colgu, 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 sinu à a cosa, à u baru, è tandu nant'à a porta c'era un scrittu, fermé pour cause de réunion préélectorale de Madame la mairesse. Vabbè, questa sì chì hè una ghjurnata di merda. Eiu, ma viderai, m'aghju da presentà anch'eiu, mì. Tandu u baru serà per mè solu solu. È a ricciata di a mo figliulaccia, a facciu saltà. Hà da esse ancu un'annata di merda. Iè, peghju chè u Covid. Ah. Cosa? Ah, Covid. Voilà, in più hè femina anch'ellu. A Covid? Ma ùn s'hà da micca da passà cusì, viderai. Ellu hà da sente parlà di Jojo Sumpiastru. Ma ch'hai fattu torna? Oh, aghju cruciatu prima ghjuntu, è annarbatu chì basta. M'hà dettu, veni stu Jojo! Hà dettu stu Jojo? Hà dettu, veni stu Jojo! Jojo per a meria ùn travaglia mai più, va bè! Tù ti poi permette di perde i clienti cusì? Ùn ci travagliu più, ti dicu. Mi dispiace per voi, ma... È perchè ùn voli più travaglià? Perchè chì m'anu mancatu di rispettu. U rispettu hè a cosa più impurtante di una vita. È allora, ti pigliavanu un pocu di soldi. Ma mi ne impippu di soldi, ùn travagliu micca per i soldi, ùn la sai micca. Oh, dopu à ciò ch'ellu m'hà dettu, mì. Quantunque, ma chì t'hà dettu? M'hà dettu ch'ellu ùn mi vulia micca pagà a riparazione di a tronçonneuse per via ch'ella era torna rotta. Oh, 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 oh. È allora, s'ellu hè bonu chì paga? S'ellu hè bonu chì paga, allora tandu ripiglia a mo cullaburazione cù a meria. Ma a facciu per Bonin, eh? Per Bonin, per Bonin. Sicuru, per Bonin. Ah. Ça va, ma chérie, bien dormi ? Oui. Et toi, tu es rentré bien tard, hein ? Ah ouais, tard. Et puis tu sais, j'ai l'impression que ton père m'apprécie de plus en plus. Mon père ? Tu plaisantes ? Ah non, non, on est restés ensemble au comptoir toute la soirée. On a parlé tard dans la nuit de mon travail. Ton travail, hein ? Ouais, je t'assure. Il avait l'air hyper intéressé, je te dis. Il dit pas grand-chose. Mais chaque fois que je disais quelque chose, il me faisait un geste d'encouragement. Il me faisait... Ouais, d'accord. Tu sais, quand mon père, il fait ça, c'est qu'il demande qu'on le resserve, hein. Étonné aussi. Ah oui, c'est... Ùn avete micca trovu più aggressivu? Ùn hè micca l'ora di a to preghera, à tè? Ellu quassù mi rompe micca e stacche. Sicuru, ùn esiste micca. Pianu, ghjè in ogni locu è vi sente. Micca cum'è e vostre machine, u vostru internet, chì ùn anu micca cuscenza. S'è tù dumandi à Google quale hè, ti risponde 1001101010. Ok, Google. Quale sì? Je suis toujours à vos côtés, je suis partout où vous avez besoin de moi, je suis omnipotent. In fin di contu, hai ragiò tù, Diu esiste.